Ikan ini mati saat kemarau, tapi hidup lagi setelah hujan. Saat air mengering, African lungfish mengubur diri di lumpur dan tidur dalam kepompong lendir keras. Nafasnya super pelan. Berbulan-bulan bahkan bertahun-tahun, dia bertahan tanpa air. Begitu hujan datang dan lumpur basah kembali, ikan ini bangun, keluar, dan berenang seperti nggak terjadi apa-apa. Jadi kalau lihat ikan muncul setelah hujan, itu bukan sulap, itu ikan yang baru bangun tidur.